Bawi Khrih hmingin RVA ngaitu innhnak nu le pa, u le naute, tunia Esther caan sawng a zarh thumnak tlawngkai ni thum nia Thuthangpha reltu tihnak thulu thawn peh in Pathian Thuthangpha ngaitlangtu ning sawm i hiam i. Cen tunia ei kin siarhnak Lai Thianghlim tu Nalangte khanpui 8 a cik 1 in 8 tian le John khanpui 6 a cik 35 in 40 sawng ei siar i sing. Jesuh in a nite hnenah, "Kei tu nunhnak sang ing. I hnenah a kawitu he rikam tu awng lo i, i sangtu he tihal tu awng lo i, cen i relcia hnak bangin a hmu cen in i hmu tlang zo na pui i sang ning nuam lo i, i pa ei i pe hnak hmuahhmuah ei sukkhei i hnenah kawitu i, i hnenah kawitute tu ei sukkhei nawl tu lo ing. Zeiman ti fangin vancung in i zuk tolh fangin keimah ei daihnak bawntu in tolh lo ing. I hlattu ei daihnak bawntu in tolh ing. Cen i hlattu ei daihnak tu hemi i, i pe hnak hmuahhmuah khia pakhat khei paiter lo in, ni hnata ber nia ah amahte veksen in tho roi tu sio ing. Zeiman ti fangin i pa ei daihnak tu fapa khia hmu ei a sangtu hmuahhmuah kumkhua nunhnak ngah tu khia i, cen ni hnata ber nia ah tho roi leh tu ing," tiin ti i. A hmasa ber ah zei Thuthangpha rel tu i sing? Cen hemi Thuthangpha he ei sute hnenah rel tu i sing? Nalangte sawng ei kin siarhnak bangin Jerusalem khuapui sawngah Jesuh Khrih a sangtu pawlpuite cawhhnak le hremhnak a rauh ngai in tuar tlang i, ciate sawngin Steven tu a sanghnak man Jesuh Khrih thu rel man in thihnak tian in tuar i, Jesuh hrangah a nunhnak pe tian in a sanghnak thiah tetti khan i. Jesuh Khrih a sangtu pawlpui hrekkhat tein khuahiang cang le hmun dangah, ram dangah hleng tlang sio i, cemi pawlpui a hremtu te sawngah Saul tihnak pa khai tel ve i, ciatiin khua dang, hmun dang, ram dang lamah hleng tlang sio na pui, amahte a hleng hmun ah ciatiin um men ma tlang lo in, a tho lehnak Jesuh Khrih thuhla le Messiah thuhla te rel i, amahte ei a sanghnak thiah tetti khan tlang i, cialak sawngin Filip khai Samaria khua ah Messiah thuhla rel le a zatu a ngaitu tein a thurelhnak sang tlang i, zei Thuthangpha rel tu i sing? Jesuh Khrih thuhla rel tu i sing. Cen kin sanghnak he a nong in ngah i sing. A reltu a phuangtu um lo selei Jesuh Khrih thuhla ling tu lo i sing. Camanin kin sanghnak te tetti khan tu le rel tu he kin veksen ei ṭawan i. Esther caan Jesuh Khrih a tho leh hnua nipui zarh thumhnak hleng i sing. Tunia Thuthangpha kin siarhnak sawngah Jesuh in, "Kei tu nunhnak sang ing, i hnen a kawitu he rikam tu awng lo i, i sangtu he tihal tu awng lo i," tiin kin rel i. Rikam tihal he a tuar har ngai i, ei suten khai rikam tihal hnak tuar ten tu i sing? Rikam tihal fangin zei khai ruat lo in, kin hiang ei kin hmuhnak, kin tawkhnak hmuahhmuah ei kin hiam i, ti kin hal fangin khai kin tawkhnak a ti hmuahhmuah ding kin hiam i, ciatiin sualhnak sawngah kin hleng tu khai he kin tam ngai i, Jesuh in, "Kei tu nunhnak sang ing," kin ti i, i hnen a kawitu a sangtu he rikam tihal tu awng lo i, tiin kin rel i. Kin pumpui ca rong ei ti ding i sing. Ciabang pa in kin rauhla hrangah Bawipa thi le sa ei tu i sing. Ei le sing khaw rikam tihal um tu lo i, ei lo le sing khaw rikam tihal in kin thi tu i, nunhnak hrangah Bawipa amah thi le sa ei tu i sing. Cen Jesuh in, Keimah ei daihnak bawntu in tolh lo ing, i hlattu ei daihnak bawntu in tolh ing, tiin kin rel i. Kinte he leivum kin um lai ah duhhamnak man in kinmah hrang, kinmah daihnak, lei thisa daihnak lek ruat in um caan kin tam ngai i. Cutiin sualnak sawng ah kin tlok de i, Pathian daihnak ruat lo man i sing. Caman in Jesuh in kin zirhnak bangin kinmah daihnak, lei thisa daihnak thlun loin Pathian daihnak thiah si in thlun le bawntu kin kul i, cutiin nunnak ngahtu i sing. Pathian ei daihnak tu a Fapa khiah sangtu hmuahhmuah kumkhua nunnak ngahtu khiah i, tiin kin ti i. Cen hnotaber nia ah thoroi lehtu ing, tiin kin rel i. Pathian in minung kin bawn fangin amah thawn kumkhua in umtu khiah tel i, amah thawn kumkhua nunnak ngahtuhnak kha amah ei si man king i. Caman in hemi kumkhua nunnuamnak kin ngahnak tu amah Thuthangpha reltu i sing. Bawipa amah kin pehnak sangtu i sing. Cen amah kin pehnak nunnak sang amah ei thi le sa ei tlangtu i sing. RVA a ngaitu inhnak pawlpui u le naute, Pathian in hmuifu ning petu seh law.